je Roman script ni choba o norok hwnkhe norok TWF bomo hai uansuk. Belai khe hambai chini media takhuk no. Chwng tini oro TSF ni Roman script ni choba o chwng TWF borokno support khainani phaio. Tamo hwnmale chwng bumarok chini okni tikhlai khe se bwsa wngo. Tabuk jemon TSF, TISF, borok jotono chini bwsa. Chini mani kok. Chwngbo jemon chini mani kokno sai phaio. Hwnkhe chini mani kokno sama sing bai ya. Tabuk lekha pori tini, lekha swi tini o. A jaga o tamungwi Bangla horok bai question paper ma phai. Abono protibad chwng khainani belai kheno nango. Phiyaba chini question paper khe rikha Bangla. Abono borok uansukliya da. Jara question paper, question khainai rok, question paper jara question paper abo typing bo kwrwi. Kuno sapukjakya, abo handwriting bai. Abono protibad khaiya hwnkhe tai khainani moto jaga kwrwi kha. Aboni bagwi ang sana muchungo oro kuno political party wngnani kok ya. As a Tiprasa, Tiprasa sara bo jara non tribal tongnai borokno support khainani dorkar. Tamo hwnmale sudo Tiprasa simi English medium bo bwsano pori riya. Non tribal rok bo English medium bo no tabuk pori rio. Aboni bagwi to tabuk Sri Krishna Mission hinwi, Ramkrishna Mission, nini Don Bosco, Holy Cross, Auxilium, kwbangma school khulokjak. Nini nursery bo kwbangma khulokjak. Oro jodi by chance Bangla bai question khaikha, question paper Bangla bai khaikha, hwnkhe jara English medium pornai rok o khorokno Bangla khorokno ma manno. Chwng Bangla no kuno birodita khaiya, Bangla bhasha no chwng birodita khaimaya. Bangla bhasha no sonman janogwi no chini Kokborok bhasha no Roman script bai swikha hwnkhe, Roman script bai question answer bebak khaikha hwnkhe ba chini jara English medium bo pori tongnai cherai rok, borokni bagwi asan, borokni bagwi kaham, borokni bagwi sio, borok bujio. O kokno tamungwi sorkar bujiya wngna nang. Abono se chwng tini aboni bagwi ninda janoknani bagwi chini cherai rok mokol muktwi kupung khai board exam rina thangmani ri mambuya, swi mambuya. Karon Bangla bai pori maya, cheraini simi ABCD poriwi phaimani. Soruo soriya, ko kho go go poriya, borok ABCD se porio. Hwnkhe bahai khe bo o Bangla bai horok swijakno pori mannai ba? Aboni bagwino sorkar ebong o Roman script ni je chwng Tiprasa rok dabi khaimano, as a whole English medium pori rinai bwsa, English medium porinai kiba pori rinai guardian rok bo support khainani nango. Oro tribal, non tribal je kuno borok wngthun. Aboni bagwi ang jotono no koinai je chini sorkar nongni madhyome Roman script no doti, doti no chini jara cherai rok porikha ma riya. Porikha o question paper swi maliya, answer swi maliya, buji maliya. Borok no tai waisa Roman script bai borok question paper khlaiwi borok no porikha ma rinani wngthun. Abo se chini dabi tongnai. Tai jotokhon porjonto government gosiya khai chwng tini ni je oro road block khaimani abo rosajak glak, sudo oro ya, sudo Circuit House ya, Bormura thangnai di, yang Longtreberi thangdi, Hejamara thangdi, nini whole Tripura motamuti joto spot o to tini chini student rok, tai chini buma rok, tai chini youth rok borok no logi riwi tongo. SSL buma wngwi logi rinani belai kheno nango. Ang jotto nogo achuk tongnai buma rokno ang obono koinai, tai bibi rokno bo koinai, bini bwswi songno bo koinai, chwng saboni bagwi, chwng saboni bagwi samung khai, chwng Chini bwsa bwtwi next generation bagwi no chwng tini choba achugwi tongo. Hwnkhe chini mani kokno, chini kokno chini bwsarokno chwng lekha pori ri maliya, siri maliya khai chwng borok mung chwngwi kwthang tongwi chwng bwsa bawi busuk bwsa kwlangwi chwng kuno lab kwrwi. Nogo jeswk phano rang puisa gwnang, chabaiya nungbaiya, nok huk dalan pati tongthun. Nini kokno se nwng bwsarokno lekha bai siri kwlang maliya hwnkhe abo borok mung chwngwi chwng kwthang tongwi kuno lab kwrwi. Aboni bagwino o chobao chwng jotono samil wngna nango, jotono phaina nango khajani takhuk tei bukhuk song. Abo se ang norokno jotono koinai. Hambai.